Ne ale ora betaena. Iya, iya. Ni do okoe? Añ okoe metañ tana, am okoe? Añ do Kiya tadiñe do. Añ ho Kiya tadiñe. Ate, am do iram Kiya tana, nen uwa dale tiya pe ge tam bano ente iram Kiya tana? Are uwa dale tiya pe bano mente kida pe lali re tu pe chamte mendo Kiya tai. Am tumani Kiya kate uwa kain dal dai tana, ning Kiya ki na saben te bu dale, ena chiken tension. Are abu tai ne, ene mendo room de, ene mendo room. Acha, añ chikene tuñ osubita niya ente ondo ge iram Kiya tana? Osubita te jana oka na. Chine te muskil ke ne, kam huba tana? अरे, एरा का मतलब नहीं है। एरा का मतलब मेन कदा एंता पे बना मेन कदा निकाइन पाइटी किडा, उवा बोले तना दोदरो। एंतो कम से कम आम ताइकन रे जुदी कलंग बाई they, चा आइन समेन कहीं बाई they, नी अगु ते एंतो पूरे नो पे अबु चा, साबिन दबु तलबे, एने तम समझाओ तना आम दो। अच्छा, बुगिम आउ ते इये, आउ ते इये। ओंडो चिमिन आउ को तिया आउ को मे, मीसे तिलंग आंदी ते मिया। Ena kida, mise te chite na, am lo nyandi kina, ni lo nyandi, ini lo, mindo mise mindo andi na, mise te chilki ko andi na, endo moyo ko kako jom kangara na bue, ha? Nimin pure hoko ko ju. Jom kangara am kuna kam au kua, au kome, chimin chiminem kiya ko tana au kome. Kaga endo pe bano mente. Yar lem saben, barte do ne tinga saba ka. Kage, kage, are, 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 tenga ko do ka, are, are. Inkan budi ko do kage. Chikine inkan budi do ka. Tenga re kaji do kaga, tenga lagi chiting kiya ki, tenga lagi enta am kiya len me. Am do pyar lagi mohabbat lagi kiya ke, pyar ka mohabbat ka baat karo. Iya, pyar mohabbat angi ona ge berke chine ondo mau ko tana, ondo mau kuwa. Ina kida. Aule kom jo mise te nyadi me aja. Ina kida ini kaji. Dula na ge pyar dula, ondo mai ayu me ke mam. Anya baga ko sabene me sering tene. Dula uwa pyar abu dula. Acha, acha. Dula acha, acha. Ka ayum tene ama. Oke. Obo bina leben dula uwa chimine pyar tana. Chie, na do joko apan dumian rege na rani ilar kam dube kene nintare kachi. Chine ama paiti tia do banua? Chine alam paiti, chine ato paiti do banua uwa re do. Paiti mini ene cha, karkom ko ben chacha chaba kida. Endo aini tinge dana, ham me kaji em tinge ka. Ham me mene tarabe ham me, ham me ukuri. Endo baru ham alang do. Añ do kage. Añ do, añ hunang ham tai do am ka kiya ke niya. Inka chil kida yo ba, baru ke kiya ka langa. Ne uwa kuling dali aben men ame kiya ke ne te ukure uwa ka ben dale tana jana ka. Chakada kadiñe mene rani lika ke me sabana mina AC mitañe do china mina china to bana ondo pangka lika kari kete de. Huju ken te ben giti ba, paiti ba, procha. Chika ba, chika tana. Chine ben chika tana mene me. Ne uwam dale tana, ne karkom ben giti chacha chaba kida. Ina kida sabin te bu giti tana, am giti lene chacha ena. Ukon re nen reng giti tene. Ina kida jana jatana ro ni pa ge sube wa am do. Ina sabin te china kai do, china chin ringe tar bena. Na kai do hoyo ka toto mentene wa jake nam te kain da dal tana, hoyo bolo ka mente. Au ki reng dali anyem men tengi sabin añ paiti am lo do ka huba tana mitanye ko rem paiti tene. Ina kida paiti, endo imin nanja chi, endo barthing re, kom se kom ni nama kan ite to barthing re. Nama kan ise lolo dañ basang le. Ai, hujum. Dula. E undi, am esu galtim paiti tene. Am babari kimintat ko, kimintat ko agu tana. Hature añ ko landa siya tana, ina do añ aime tana, am aime tana. Bugi adao tana. Chikena ko mene tana ente? Chikena ko mene tana? Am babari apa pim kiya ko tana. Uwa tare bugi kape ko punde. En marane kimin me geto ka somjhao ini pure jagi jeta kaji. Are ina do am somadhan te kaji. Somjhao kiñe. Ondo pure jali kape epran do han juge pere uan. Ondo ote asa ko kañ mame madan chika. Añ marang kan hisab te somjhao te bani somjhao kiñe kimin te kiñe. Kage de wa ra kaji ko do wa re lika eta en ko ho ko hatu ha kaji te cha nyakre matum nin. Are en kaji do añ ge aime tana. Añ bo tulki te kañ sen dai tana hature. Landa siya tene kuchi minna ko do am aime tana. Somjhao kiñe bani te jagi jita alpe epranga uwa tare. Kar do ninta alpe uwa han par uwa te. Ote asa ko kañ mame. Ina somjhao kiñe. Are, kimin do kona seno kana to. Jao do na nika pa ko sab ke tuka seno. Jana ro doubt mina ge, aur neli ge bante. Are, Hani kimin tadi nrita. Kene ilam ki iturang. Hani daru rakab tana. Baga tol kina re. Hani akaena. Haina, hani do nikar do kai gojua. Okoi nama na do, hani do nikar do gojua, intege nirete hubawa. China re aben nikan tana? Ha? Dula uwa seno ben? Abena budi. Nen karkom lagi dunia barka lapra bayar kente poisa ho kain juto. E, teo. Ha? Bam do. Boin, china hobaena? China hobaena, uwa duer re thikona ge banua, sala hatu sai pe bodname tana ka? Chikana bodname tana ale do? Ha? Chikana le bodname tana? Bau, ama era ki china dia jutit ki? Ha? Bau, nya era jutit ki? Iya, ina lagi te hatu sai ria dunum hubawa. Dulabu. Dulabu. Hantar tala sai re. Bau, endo ka enka ona chikete kimente jutit di? Ka enka ge do ka, ale do ka lai mea. Tising ape. Tising ape emea pe, bar kata ente chatu pe emea, emea pe. Dulabu na tising par jagara na ninte dulabu. Bau ni kiali endo. Ju anja kia ibe na dula. Acha, wa yang re dula. Ha, anja ju. Dula bau ni kiali endo. Dada. Ondo ato sai ko kia tana chikena tana dunum ubawa. Chikena dunum ubawa. Edo elang anja, ena bagetam. Dube kana ko ondo ko holo ko chacha bakri. Kene ko dano huju bana jene bagetam. Elang. Oh, acha, acha, mar, acha, nta kore dub ben, mar. Mar, nta kore dub ben. Mar, nta dub. Hey, ama, ya, aba era king kia le king ben, baro jake. Oh, anya era king kia le king? Iya. Iya, aking kia le king ben. Oh, esu marang ko kako hundi kin do? Hundi kina do kako uju tana ko. Aben kia le king do abu esu marang. Acha, kia tap le king tana. Esu marang dunum hoba nintem ho ko kako beta uju kin ge. Acha, acha. Acha, dub, dub, dubiya na. Chikana aku jagar tiya na, jagar solatar do ina le chirgeliya na. China do bano ge. Hatu sai ho ko saben ko ujul na ka ente jai ki paslawa. Dada, beta na le ke, kimin mete. Iya, in pa kore dub ben. Aben ne pa tinggu kana ben, han rabiur kente tinggu, enta dada dub. Iya. Enta tinggu kana ben, enta der dub ben. Iya, enta. Iya, hatu sai ko dub jagar ya. Acha mar, hatu sayo ko do okon pa matkam kote halang kote ko sena kana torang. Mendo abu ge bu jagar ya. Acha chiken jagar mar jagar tayo banter do. Chiken ado ka kimin mem judi ke tia hatu sai re dande ba. Ro hatu sai te sengel school te ko bar me. Dada, ne anyam bodnam ure na chiken mente kimin mem judi ke. Ei, nipa ajum nita tingune. Tingun enta ajum. Nipa alam judi ando. Suye lekani. China mente dadam jutil kiye? Ha? China mente jutil kiye? Kajim do kajim tirup bai tana. Ne, nika pe nika aka ape do. Nintem jagar per do pe tirup ya nintem da. Chikena mapai na kajim. Kimin me china riam jutit kiye? Ha? Chikena mapai na kajim mar na do. Are anyu nang kain tai ken do kimin anyu nang tol go yana, haka go yana. Guta hatu bu tol yana unang. Ina to samjhau tene. Ape to sama dande ge pe adana. Chikena oban la ina to kape adana. Are inta re unang kain tai ken do kimin unang tol go yana. Okoy nel bakir ko jai ka kutai kina. Ente badhyo kena te jutit ki te ubayana. Acha thik gaya. Ain kimin jutit ki tiya dande ima piya. Mendo ape hatu sayo ko salai pe. Jibon maranga chi, jutit maranga. Ain dande na agin agu tu piya. Ina mendo salai pe thik te. Iya kachi. Na honang bang huyar te kimin te ka bacha kir do honang abu hatu sai ko kabu to len honang. Iya. Nei ge karaba. Nei ge karaba. Am nen gel bari likam ira kua, kam samala dai kua, en hura bara ko tol ko ena kachi. Acha, acha. Ondo do kanya. Ondo do kama. Inkam bhul party alem tole chid ka, hatu sai ria lutumem bodnam ya ka. Acha, acha, endo anya dada do alope dandi, dande do galti do anya gea, endo anya do dande me jagara ingi nyemia, endo anya dada nang ka tai kan cha nang, anya era nang tol go ena. Tol go ena do bano, ale do na chilke le ada tana hatu sai ria lutum bodnam tana, na gelia bari ondo mera ko. Ha? Kage, kage. Ondo inka do bara kain galti. Kain galti. Ja bana hobana. Na bari hobana, bari regi haparna. Acha, thik. Dukain dande nya gule.